Ayuk logwi chini bagwi samung khlai mani wngthung. Bubagra ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Hambai. Puilano jotono sanja sari kaham. Tini chini Ampra hati o chini chikonsa hati panda. Hati pandani achukpa okra borom gwnangno puilano, borom gwnang chairman no puilano ani kha kaham tei chobani chibai. Aboni yagulo chwng tini belai kheno kwpal kaham hinwi uansugo. Chini Tipra dophani khoroksa leader, je leader sal kolma romwi dophani bagwi sacrifice khe phainai, tei chini o dophani phiyokna bagwi choba khlaiwi kwbangma problem kotor kotor face khlai tabuk chini bagwi choba khlai tongkho. Je leader ni bumung khna kha chwng inspire wngo. Je leader ni bumung khna kha chwng chini bwkha thansao. Omo hai leader tini chini bwskango phai sokphaijak. Kebo ya chini TTAADC haphangni honorable chairman tei ani bo dadu no, tei chini jotoni idol chini Tiprasani bisingo je borok sal kolma romwi tabuk jora o bini age o chini chwngbai baksa khe bo tini phan thonwi sara Tripura guri choba khlai tongo. Chini borok gwnang okra ani dadu Jagadish Debbarma bono bo belai belai kheno pai belai hambai chini amchai phai jora phaimani bagwi. Aboni yagulo teibo hambai rio chini bwrwi sara Tripura ni TWN Central ni President borom gwnangjwk belai kheno chini dophani bagwi choba khlai phaijak, tabuk choba khlai tongkho, borom gwnangjwk Swapna Debbarma bono belai kheno hambai. Aboni yagulo teibo tongo chini YTF Central Committee General Secretary borom gwnang Dhananjay Debbarma, teibo tongo chini Ramchandra YTF Block Committee President, borom gwnang Interkishore Debbarma, teibo tongo chini Ramchandraghat Block Committee ni chini Vice President, Tripura Block ni Vice President, borom gwnang Bikash Debbarma, teibo tongo chini borom gwnang Ratan Debbarma, chini Ramchandraghat Tripura Block Committee ni, teibo tongo chini Ramchandraghat Tripura Block Committee ni General Secretary khoroknwi okra ata, chini ata Sushil Debbarma, tei ata Bipul Debbarma, ata Nihar Debbarma, tei chini ata, chini okrano, chini chwng bono khe hamjak da khate hino, phiyaba chwng bono Mukesh. Bini mung sani khe. Bono bo belai kheno hambai. Teibo tongo chini district committee ni chini borom gwnang secretary okra Hiralal Debbarma. Teibo tongo chini TW district ni member borom gwnang Sutopa Debbarma. Teibo bwskang aja tongo chini Ramchandra block committee ni chini working president borom gwnang Bindu Debbarma. Tei chini borom gwnang Dipankar Debbarma. Tei joto leaders rok. Khoroksa khoroksa bumung ni jora bo kisa komba. Tei bwskango joto chini village committee chairman, vice chairman, tei joto primary committee, booth committee, joto leaders no puilano ani bwkhak belai belai kheno hambai. Chwng sai mano sal koloma romwi chini bubagra chini bagwi choba khlai tongo. Chini choba khlaimani bisingtwi chini joto Tiprasa twrwk twrwk chapjagwi chini bubagra sabilwi tongwi chwng bwskangni choba kwplai wngna bagwi tiyar wnglaijak. Aboni bagwi tini sapung salbari tini bubagra sabilwi phaiwi chini joto Tiprasa chapjakha. O choba bwskang kwplai wngna bagwi chini bubagrani je kubui chobano, kubui chobani se kwplai wngna naima nugwi buini dophani bororok eba bubagrani kebeng tongnairok tini khetao kwlwi tongo. Aboni bagwi o jorao chwng just chini sinimung obono nangnai, chini sara Tripura ni wngthung, chini amchai lukurok wngthung, chini sinimung obono tongna nangnai, ani sinimung BJP khainaiya, CPM khainaiya, Congress khainaiya, IPFT khainaiya. Chini sinimung tamo nangnai, chini sinimung chwng Tiprasa, chwng joto Tiprasa rok thansa ni bubagra sabilwi tongwi, bubagra khorang yasugwi, bwskang choba chwng kwplaiwi, chwng pal hwnkhe sal nuklaina nangnai. Aboni bagwi belai kheno khatungbo, norok nugwi mankha na, thanai jorao chini bubagra netrite sara Tripura chini joto lukurok eba chini chobani sengkrak rok thangwi tini Jantar Mantar dhorna o achukya. O dhorna o achukmani yagulo buini dophani borok nuk phaiwi belai kheno uanajakha. Ba, nongni Tiprasa aswk thansa tongo, omse kha baksa tongo, tini o choba nugwi borok belai kheno khatungjakha. Nongni o choba kwplai wngnai wngnai hinwi borok sawi, borok bo tini chwng ba join khe chwng logi songwi phaikha. Omo chini bubagrani kubui choba. Aboni bagwi bwskang jorao chwng kwplaino thangwi tongo, belai kheno khatungo tini chini bubagra khoroksa raja ne, bwsa je raja, je raja kosto tamni hin siya, obab tamni hin siya, phiya ba chini bagwi bo tini aswk sacrifice khai tongo tini bo. Sapung chai niya khai, satung watwi manjak bolong bolong guri chini bai choba khlai tongmani khe, chwng tangwi bini logi riwi chwng bono choba o logi rini wngnai. Aboni bagwi sanani muchungo, tini o jorao chini je Tiprasa rokno thansa ma nugwi BJP IPFT sorkarni je tabuk neta rok tamo khlai khe oroi poroi khlaina bagwi borok tabuk tamo offer hinkhe agi khai kuai thaisa chari hinmani swngya tabuk BJP neta rok chini Tiprasa lukurok nukha khe kuai chari ni 500 taka yaphar rwo. O 500 taka bai chini Tiprasa paina tei sujuk kwrwi kha, chini public belai kheno smart, chini public belai kheno sure, o chini bubagra kubui choba tei kebo kasui narwkmaliya, abo guarantee rwi sai mano, bwskangni bubagra choba kwplai wngnai wngnai, Greater Tripura samnai samnai chini bubagra je imang nugwi tongmani, o imang no mukthang khlainai khlainai. Ang bagwi takhurok, sanani muchungo, tini kwbangma borok tini chini bubagrani logi phaimani nugwi tini BJP tam khlai hwnkhe tini chini Tiprasa Tiprasano tini thokaiwi eba chini Tiprasano walai bulai swkakna bagwi borok kaiha chal tangkha. Nugwi mankha norok miyao je chini Bharat hakotorni je Pradhan Mantri phaimani bumung khe tamo sorkari program hini borok khobor rio. Phiya ba twlangmani khe tamo BJP ni flag thepai wakoi bongni BJP ni program hini twlangwi borok, borok phunukna bagwi twlangkha. Phiya ba ma subuk maliya. Tamni borok student no twlangkha, kormochari no twlangkha, norok sai mankha, kormochari rok a jaga program thaya hwnkhe borok beton maya rok ni home kiriwi twlangjak nukkhna. Chini oro bo tamo abo sana muchungo, Rekha master rok da chini lukurokno rajnoitik hapharo soton twlangnai abo bong daityo doba. Phiya ba tamo hwnkhe Rekha master rok chini o tong kosong lukurokno nok thang sao. Norok o Narendra Modi phaima jao thang hwnkhe nokni nok, nokni nok ba manmani rang hagwlak, nokni nok manglak, nung sero. Phiya ba, tini chwng omono sana muchungo, chini Rekha master bo, norok buini chomchagiri khaiwi chini lukurokno tei thokai maya, abo husiar ma tongnai. Tei chini lukurok belai kheno smart, chini lukurokno tei thokai maya, norok BJP ni chomchagiri khaiwi chini lukurokno thokaiwi lama koroni manglak, chini bubagra kubui choba chini logi o tongo. Aboni bagwi sanani muchungo, miya kwbangma borokno thokaiwi tamo khaikha, norok rega manglak, norok nokni rang haglak hwnwi Rekha master no thokoi thokoi rwi borok gari kasawi twlangnai bo borok chesta khlaikha. Phiya ba chini lukurok belai kheno hojak tongo, chini lukurok belai kheno smart, abo nugwi kebo thaliya Ramchandra Ghat o oro Tipra Mothani bade, Bubagrani khorangni bade, tei CPM, BJP, IPFT ni tei khorang ke kebo yachakya, abo poriskar sai manjakha bwskang chobao Ramchandra Ghat chini Bubagra haino hai o kwplai khlaiwi rohorna bagwi joto lukurok tiyar laijak. Aboni bagwi sana muchungo takhurok, chini oro jesa phano phaiwi chini oro Suprana phaithung, BJP phaithung, CPM phaithung, IPFT phaithung, chini Ramchandra Ghat lukurok belai kheno smart, chini Ramchandra lukurok belai kheno kha kuwar. Aboni bagwi tini o jorao jesa phano BJP rok rang buja tei thokaina phaidi, tei Ramchandra Ghat lukurok tei thokai maliya, abo borok bo bujiwi thangkha. Aboni bagwi tak tam khlai khe borok kami kami guri sao, nini bwsala BA pass wngjak, nini bwsala TSR police siwano hinwi silai kwrwi se police yaphar kwlang thangkha borok hai se. Yaphar kwlang hamle kami kami guriwi tei tam thangkhe nongni nogo nwng phaidi phuna, nwng logi o char panch jon twi phaidi, nono 5 lakh riwano. Bukhuk bai BJP rok tabuk chini tong kosong lukurok nogo nogo thangwi photo rok subung subung rang dabi bagwi tongo. Bukhuk bai kintu yak bai yapharya. A yak bai yaphar ama amano thanai. Nobar kala rang yapharwi tongo tabuk borok. Abo chwng bujina nangnai. Absent nwng jonota bagwi dorodi tong khe nwng 4-5 bosor kanai tongkha. A dunia a din nwng biyang kwmai tongwi. Eba chwng sana muchungo. Chini bubagra le chini bai kubui choba khlai tongo. Chini bai sacrifice khlai tongo. Tei bubagra samung bai se proman rio, chini bubagra kok bai proman ya. Eba ang nongno kaisa example rina muchungo takhurok. Chini bubagra kubui tamni thanai jorao norok pogwi khna. 2017 o chini takhuk Kobirmoy Debbarma Langkapura ni Baijal bari o Tipraland no hamjakhe choba khlai thani guli kokjama pogwi khna le. Pokha, pokya. Aboni bagwi norokno ang example rina muchungo. Chini bubagra kubui tamni tini khoroksa takhuk Kobirmoy chini dophani bagwi choba khlaiwi se tini khakla twi guli chai mano hwnkhe, yakung twi guli rai bwsakno thwi yorwi mano hwnkhe, bono nai chukya jorao bono naikolnai chini odhikar kwrwi de tongo. Aboni bagwi tini chini bubagrano bini logisong, chini takhuk Kobirman bini logisong phaiwi ano sabai maya ulo, ani bwsai chukjaya wngkha, ang naikol jadi hinwi chwng bubagra sama logi logino chini bubagra bini bagwi job offer twiwi chwng bini othai job offer twiwi rikha. Aboni bubagra kubui. Aboni bagwi kubui. Tini je habo chikon sa se power family chwng tini rimano hwnkhe, tini bubagrani netritwe chwng Greater Tripura swnam mankhe, bebak chini lukurok thani nai. Teibo sanani muchungo, tini 2018 sono, tini BJP IPFT sorkar phaina swkang, tamo sakha hwnkhe, kotor kwbang kok sakla bong je istihar je rimani, abo se nang na muitu khai kwlangna muchungo takhukrok. Norok muitu tongkha na, chini oro boyos rok bisingo bridho bata manwi rok tongna. Phiya tamo sankhe boyos rok sao, norok BJP IPFT no vote ridi, vote rimani yagulo hwnkhe next month simi khe norok bridho bata maso 2000 khe manwi sao. Kok rima tongna bwle, phiyaba borok bridho bata 2000 jeta ban ridi, thani Durga Puja phuru ekbar waisa wainwi mankha bo. Area guriwi kwbangma chini okrano swnaikha, norok bata da mankha, maya bwle 6 mas mai tongkha, norok bata da mankha 2000 maya bwle je Durga Puja ni simi ekbar mama chini sao. Phiyaba ang tabuk norok calculation khe kisa example khlaina muchungo. Kok hai se, tabuk chwng 5 bosor kok saliya, do, sorkar phaima kwtal kwtal, se joto system set up wngya khoni bagwi, a kwtal kwtal 1 bosor rimaya phano wng mankha na, tei 4 bosor to wngya pha tong le. Hwnkhe tabuk bridho batano maso 2000 khe rikha hwnkhe, 12 maso hwnkhe bwswk phai? 24,000 phai. 24 bai 4 bosor into khai de, bwswk phai? 96,000 phaio. Nai 96,000 ni sud bai asol bwswk phai khe 1 lakh ni saka o chini boyos koro BJP IPFT sorkar the rang manthai tongo. Abo tamo nogo nogo thangna hwnkhe nono a rang no sande BJP neta rok, Janajati Morcha neta rok thangna hwnkhe sade norok tabuk chwngno rang bai paina phaio. Agini ani rang se manthai tongo. Abo kwlang phai khe de tarpore kubun rang twi phaina sadi. Rang rikha khe norok narwkdi se, kintu abo nokni manthai se. A rang nokni manthai se, norok a rangno narwkdi. Mankha khe bwsajwkni bagwi bo sanardi, bwsamarini bagwi bo sanardi, busukni bagwi bo sanardi. Abo nini manthai se. Kintu rang namo yagulo bo chwng vote khe samnarnai, vote khe Maharaja rinai. Logi samnarnai, logi Maharaja rinai. Tangwi chwng Greater Tripura samna nango. Chini ha chini adhikar rwna nango. Chini ha chini sason rwna nango. Aboni bagwi chwng chini bubagrano chwng logi rinai. Teibo sana muchungo, Seven Pay Commission, mui tongna bwle, Seven Pay Commission, chini oro bisa kwbangma nok nugo chakri khai tongkha, norok bo sai manna. Kebo dada mai, dada mwnai, kumui kebo nogo chakri khainai tongnai. Bono sadi, Seven Pay Commission tongmung jodi, sorkar phaimani yagulo rikha khe, khoroksa primary teacher tongmung jodi, monthly 50,000 mankha hinkhe, o primary teacher bo kom se kom, Seven Pay Commission mamani yagulo 80, 90,000 mankha bo. Ga o 80, 90,000 je mana tongmani, je 4 bosor, 5 bosor je rang mana tongmani, bebak rang jomijak wngwi tongwi kha kaisa jaga o. A rang tabuk boro phai sema, tabuk election gana o, norokno painani bagwi rang busu busu twi nokni nogo gurinai, norokno painani bagwi. Phiyaba public rok tabuk tei bukaliya, public bai smart, a rang bai tei paijakliya, rang mankhai chai painai, logi khe Maharaj ni rinai hai se. Abono chwng nai nangnai. Tangwi khai chwng tei thokai maliya. Age CPM aphuru Manik Saha tamo hwnkhe tetul gacher kathal gas koito oibo kintu na hole rekha paito na hini sikrima sikrima chwngno bwthak suko bwle. Borok kaham kaham no jelo chopkha, ugroponthi swnamwi jelo chopkha, chini lukurokno, tong kosong lukurokno. Omo hai khe bro, bigra bigra sorkar hinwi, goribor sorkar hinwi samang samang, chini lukurok gorib swnamwi lama berai kha bwle. Chwng abo tei chwng a gorib sorkar chwng tei nangliya. Chwng nango chini bubagra, chwng nango chini hani nokphang, o hani nokphang no o hani chal phinai. Obo se chini uansukmung nani nangnai. Aboni bagwi o jora tabuk chini joto lukurok thani o norok khatungwi tongdi, norok logi rwui tongdi, chwng joto bubagrani thansa ni phan bai chwng o hayungo kuchuk kwplai wngwi sinijak phinai. Aboni bagwi ang belai kheno jora jora tongthogo, belai kheno khatungo. Chini bubagra hai leader no chwng bwskango manwi, je leader no bui rang bai bo pai manya, kok bai bo mechen manya, gyan buddhi bai bo mechen manya, omo hai leader chwng boro mankha ba. Aboni bagwi tini belai kheno khatungnai kok, Tiprasa tabuk joto bubagra logi o, Tiprasa ni badi bo je non Kokborok speaker tongnai jemon chini Adibasi lukurok, tabuk chini Manipuri takhuk tei bukhuk, chini Muslim takhuk tei bukhuk, borok bo bubagrani kubui chobano nugwi, bubagrani kubui samungno nugwi, tini Greater Tipraland choba joto logi phaikha. Aboni bagwi tini bubagra kebeng kwrwirok khetoma kwlwi tini khorang kwlwijak tongo. Thansa tamsa BJP 60 ta seat o bwsai 60 ta seat nai bo. Tamo khe tamo chini o dhorna nugwi, bubagra je kubui choba nugwi, tamo khai BJP rok Tipra Motha sara borok jitiya hinwi borok bwkha bisingwi kirilai tongkha. Abono sana muchungo, BJP rok 60 ta o 60 jitnai imang tangdi, 60 ta ni o zero swkangdi tei soyong se thaknai. Abono chwng sana nangnai. Aboni bagwi tini example sana muchungo, chwng thansa tongkha hinkhe Khowai town o Tipra Motha, vote o Khowai town o je Khowai Bidhan Sabha kendro o Tipra Motha vote o jitiya phano hari rinale chini phan tongo. Tumung jodi chwng thansa tongkha hinkhe o thansa chwng tongnani nangnai. Bahai khe saiman Khowai Bidhan Sabha kendro o 6000 tongsi ST voter tongkhe abo joto Tipra Motha o chini bubagra logi tongkhe chwng jekunu kendro harinani bo chini khomota tongo. Abono chwng kubui phunuknai thansa tamoni hin. Ang bai tini o jora o chwng phunukha ble chini Ramchandra Ghat sara duniya no chwng phunugwi rikha, thanai jora o chwng vote rwui thansa tamoni hin. Tei omo hai kheno bwskang jora o bo chwng bubagra ni je thansa tongwi chwng joto kha baksa phan baksa yak bwskang agulainai. Ang bwkha ang sana muchungo takhuk tei bukhuk song chini amchaio tei bo CPM khaio, bo Congress khaio, bo BJP khaio, bo IPFT khainai chwng kok bana kunu dorkar wngya. Chini sinimung tamo, chwng Tiprasa, chwng joto kha baksa phan baksa khai bubagra ni yapri o chwng senai, bubagra sabli tongnai, bubagra choba kwplaiwi chwng bwskang choba o paithakni choba chwng kwplaiwi bubagra ni je imang no fulfill khaiwi chini ha chini sajon chwng wngnai wngnai Greater Tipraland swnamwi o hayungo Tiprasa tei Tiprasa hinwi sinijak phinai. Omo je chini uansukmung wngnani nangnai. Aboni bagwi ang tini bisi kok sakla chini borok wngnai chini chairman bini khuktwi chwng tei kotor kotor kaham kaham kok khwnalainai. Chini bwskangni je samung rok rokno bo chwng khwnalainai. Tei omsa request khnai chwng joto thansa tongdi.